Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand and Luna Ke kgathatso e nngwe eo bahale ba rona ba ikentseng ho yona. Ke nahana hore o dumellana le nna hore ha se tsela ya ho kgutlisa katse e bitswang Lucy ho monga yona Dr. Sun. Kajeno re ka lebella mehlolo efeng. Se ke wa tshwenyeha hobane pele o ka re moruo. Hodimonyana fela mona le reng ke na le bonnete ba hore re ka kgutlisa Lucy ho Dr. Sun. Wa bona hore keng? Gerald o thimula hape mona. Ha o no kgona ho tshwara lebokose le tshwereng Lucy. E se le nako e telele. Ke a o jwetsa hore katse ena e dula tlase mona. Hobaneng o tjho jwalo? Hobane ho ya tjhesa mono. Ho lokile he ntate Bohlale. Hlalosa ho tjhesa. Le ka temperature ya 5505. Au sia tsebang tsohle. Gerald! Theha moo hona jwale. Ska mpotsa hobaneng o tlo tjheswa ke letsatsi. Nko o nepile. Le ha re ka emela letsatsi le theohe ha Dr. Sun a robetse. O tla nne a tjheswe haholo hore re mo fihlele. Ha hona kgopolo. Ha re ahele fehlo la sekepe Gerald. Hantle. E se le hora ke kokota hona moo. Ha tlhaiso ya ka ho metswalle e meng e sa tsamaye hantle. Ha e sa tla loka. Ke kopa e mong a jwetse nonyana eo e ntse e kokota. E ile kokota kae. Lerata leo le nkopantsha hlooho. Nonyana e kokotang ho kae? Ke leboha moruo e eme. Haebe e le lerata leo le o tshwenyang, tshwara le hong hore le dule le eme. Ke leo hape. Empa ke nna eo. Se ke wa swaswa. Ha o tshwane le nonyana e kokotang. Tjhe, ke re lerata leo ke nna. Phetha hape. Eya, sheba. Ke etsetsa mahlohonolo. Ke tumele sa kgolweheng. Ke eng sa yona ntho eo sa kgolweheng eo o buileng ka yona? Ke tshomo fela e tswang nakong tse ding. Nakong tsa kgale kwana. Ha se nnete. Ha di nkellwe hloohong. Wena o tseba jwang? E tswa nakong eo batho ba neng ba nahana hore dirurubele di mehlolo di dula difateng. Ho kopa thuso ho tlameha ba kokote patsing. Empa batho kaofela ba tseba hore di dula mane pela letsha, e seng sefateng. Tumele sa kgolweheng. Ke a bona jwale. Ke bona hore ho betere ke kope tshwarelo ho patsi ena ka moo ntse ke kokotela haholo ka teng nako e telele. Ke nahana hore e tla ba e le ntho e ntle eo. Ha o so bone katse ya ka Lucy? Eya, empa o tshwana le lebokose jwale. Eng? O tshwana jwang le lebokose? Hantle fela, ha nong e kenya katse ka hara lebokoso, katse e tlo ba ntho e tshwanang le lebokoso, empa e utlwahala e ka re ke katse. Wa bona? Hobaneng Gerald mo kentse ka hara lebokose? Ntho e ka reng ka nnete kapo e tla mongwapa haholo. Ke nnete ho, o na le ho sa ka nako tse ding. O ka Gerald jwale? O
o fatshe mane ba leka ho kenya katse ka hara lebokoso ho itlisa ho wena. eng ao tjhe ha ke kgole hore sopo e tlo loka ke latetse ditaelo kaofela empa ke na le ho tshoha ha ke leka resepe e ntjha jwale e re ke eketse letswainyana ke dihile ntho e tshwarang letswai jwale ke tlamehile ke lahle letswai ka hodima lehetla laka ka hoba e tla ba bomadimabe ho ne ho le betere jwale e re ke eketse letswai ka hara sopo jonna ke sentse hape ka matsoho a thellang letswai hodima lehetla ka potlako Ha re ahe lefehlo la sekepe mona, Gerald. ke na le Gerald mona hobane ke leano le betere ho feta leri Lefehlo le hlokahala ho feta lebelo la kganya ka 30 ho baleha boima ba lefatshe. Ebile ha re na cricket e kgolo hakalo. Hape ha hona motho ya moholo ho bona hore re bolokehile. E seng cricket, la nkutlwa na? ho nepile ha o sena baholo ha ona di-cricket tjhe ke kopa ho botsa potso di-cricket ke tsa eng ha e se tsa lerata kganya lehodimong le ho tshosa dintja ha bohloko Dintja di na le kutlo e phethahetseng. Modimo wa di-cricket o di utlwisa bohloko hampe, empa di-cricket ke qapo ya hole kwana Asia. Barekisi ba mabenkele ba di beha kantle mabenkeleng, be ba di tjhesa ho lakaletsa mabenkele a bona mahlohonolo selemong se setjha. Tumelo e sa kgolweng. nna ntse ke nahana hore batho ba di sebedisa ho tshosa monwang bosiu Nkwe, tjhe ka nnete. keng ya utlwahala ho nna Eng? ema hona moo o etsang ka Lucy katse ya ka Gerald a re yena o emella hole hampe ho yena ebile ke dumellana le yena katse eo ya tshosa o lebelletse eng ha o e beha ka hara lebokose e tla halefa dikatse di rata ho dula di lokolohile kapa ho robala kganyeng ke potso e ntle eo Gerald ya Dr. Sun Lucy o tlo dula jwang tlong ya hao o tla tjheswa ke letsatsi hape o nepile haholo ha a dule ntlong ya ka lehodimong o dula tlase mona morung empa ke mo hlokomela tlase mona ke mo tlisetsa dijo le metsi le lebese ho mo natefetsa tjhe ka hoba ke katse ha se hore o madimabe Gerald empa o hlolwa ke boya ba hae ke moo he ha o sana mathata ema hanyane ke nako mang ka matla a ka atolosang a ho sheba le ha re sheba ka moo o supileng ka teng Dr. Sun nka re sentse e tlo ba nako ya dijo tsa motshehare ao bathong mohla ona Ke di-13 tsa Labohlano. keng jwale Gerald Di-13 tsa Labohlano di na le eng? Tjhe Gerald Labohlano di-13th ke e nngwe ya ditumelo tse sa kgolweng ho na le tlhaho tse ngata tsa tshomo ena empa ho hlalosa hore ho na le dintho tse mpe tse etsahetseng ka mohla oo nako tsa kgale kwana empa ho seng ho feta matsatsi a mang Hobaneng o no batla ho tseba nako le mohla, Dr. Sun? hobaneng Jonna Ao bathong ha ona letswai le lekaneng ka hara sopo ke tlo hloka ho eketsa jwale hana letswai le kae ke leo hlokomela jwale the ha ke batle ho tshela le lengata ka hare kapa ke a dia hape Jonna letswai hape hodima lehetla hoba e tlo ba madimabe ka pele Re fetswe ke nako ya eng jwale? ke lebetse ho jwetsa hore Lily o le hloka le bararo le ye hearted le lo ja dijo tsa motshehare o mo romelletse tlhahiso a tla le balla yona Re fela
latlhegetswe ke nako ya tlhahiso. Santsane ke le monyane ho nyala. O bua ka eng jwale nkwe? Ke eng taba ya tlhahiso? Ke ntho eo ntate wa ka a e entseng ho mme wa ka. O entse tlhahiso ba be ba nyalana. Tjhe monna nkwe, Lili o re tlhahiso ya kgopolo e seng ya lenyalo. Ha ke so mo rekele dipalesa kapa le tsona dintho tsa tumelo e sa kgolweheng. Tjhe nkwe, hono ke boholoholo fela. Di fopane ho tumelo e sa kgolweheng. Boholoholo ke nnete, jwalo ka peso ya nama. Ho tlisetsa basadi dipalesa ho tshwana le ho mo bulela lemati, ho mo dumela hore a fete pele lemating. Seo etsa monghadi ya nang le hlompho. Monghadi nkwe ka kopo. Ke kopa tshwarelo morena nkwe a motjha. Empa tlamehile re ye ha Ted ka potlako. O lokisa dijo tsa motshehare bakeng sa kopano ya tlhahiso. Ka mora wena, Ausi Lunabel. Ke a leboha monghadi Nong le monghadi nkwe. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When